cash, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yĩũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwataa commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, kalivũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka. Twĩ ũkava wa mũthya, na ũkava wa mũthya twĩthaa twĩkomana na aeni kĩvathũkany'o vaa studio sitũ, nĩ kenda ũsethĩa twaneenany'a maũndũ me kĩvathũkany'o, na ũmũnthĩ twĩneenanĩsya maũndũ meũkonia kambuni wa airtime wa Bamba Credo, nĩ kenda wĩsethĩa nĩtwaendeea na kũmanya nzĩa syĩ laisi vyũ, kana nzĩa yĩ laisi vyũ ya kũthooa credit, na nzĩa yĩ mĩtũkĩ ya kũthooa credit kana airtime, nĩ kenda wĩsethĩa maũndũ maitũ ma mĩkũmũkanĩlye ma kĩla mũthenya nĩmaĩlaa vate mathĩna. Wĩsethĩa etha nĩ simũ, nĩwanyivĩwa nĩ credit na ndwĩ vakuvĩ na nduka, no ũthooe credit kwa mĩtũkĩ kwa nzĩa ĩla yĩ laisi vyũ, nĩ kenda wĩsethĩa maũndũ me sawasawa. Na nĩngwĩtha ndiũtavya maũndũ asu, ĩndĩ kwa oyu nĩenda tũthokye mweni witũ ũla twĩ nake kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, tũtambany'e nginya mũthya, na ũkethĩwa wĩ na ĩkũlyo ĩũlũ wa airtime ya Bamba Credo kambuni ũũ, kana woni, ũketha watũmĩie wathooie credit kwoo, no ũkatũtavya experience yaku ĩilyĩ ata. Ũtũmani waku nĩ kwĩsĩla 23915, 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye nĩ Mũtongoi TV Facebook, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV Soko FM Official. Kwoou watũma ũtũmani kwa 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Good morning. Na ĩndĩ nĩkwatĩ wamũkie nesa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩĩ. Kuma twatiana wa kelĩ mũvĩtu, nĩona wĩ mũima. Nĩwooka kũu studio ĩngĩ ũtũetee maũseo. Ti kalivũ, ve mũndũ wakwona ya mbee, ndesĩ wĩtawa ata. Kameranĩ ĩno. Kwa masyĩtwa, nyie nĩtawa Violet Mutunga, ninyie marketing manager wa kampuni ĩla ĩtesaa credit kya simũ yĩtawa Bamba Credo. Na tũtesaa credit kya simũ kya network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom. Ĩĩ. Na services sitũ syĩthĩawa syĩ digital. Ndwendaa ndukanĩ ũmantha credit kya simũ. Ĩĩ. Na ũmũnthĩ nũkĩte ũmũetea maũseo ma Bamba Credo. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nĩona mesanĩ wĩna mesa yitũ ũmũnthĩ yusũĩe, nĩwĩtha wĩtwonia o tũendee. Ĩndĩ kwa oyu tũtanamba ũlika ũtũeleangye ĩũlũ wa Bamba Credo, ĩũlũ wa kambuni ũũ wenyu, nĩenda kwamba ũlilikany'a mũsyaĩĩsya kana yu twĩ o yu tũilye vano, twauma vaa, na tũendee no ũthooe credit kana airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ, na ĩndĩ kwa network syonthe, o tondũ Violet watavya nĩ kana Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa, o, nĩnakwĩa ala twĩthaa na simũ ino sya touch, no kwoloota wĩkaa o kwoloota. Ala angĩ twĩthaa na ila simũ ingĩ sya kabambe, kadunda kana mulika mwizi, nasyo wĩkaa kũvinyĩĩa. Dial *791#, *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2 ĩũlũ wa ĩana, kana 2% wathooa airtime, ona ethĩwa wathooa ĩana ata. Ndũka ĩthĩwa ethĩwa wathooa airtime ya silingi 100, ndũnengwa 100, ũnũnengwa bonus ya 2%. Na ĩndĩ ĩngĩ, Bamba Credo nĩkũnenga ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime kwa kũvinyĩĩa *791*11#, na kĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwataa commission ya 2 ĩũlũ wa ĩana. Na ĩndĩ maũndũ vau me sawasawa, wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩ vo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, nĩkwĩa wĩkĩ ĩndũ yĩtawa bold. Ũ bold, waandĩke na capital letters, Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. nũndũ nĩsĩ aingĩ simũ syoo Fuliza yĩvo. Service sitũ nĩ 24 hours. Maũthũkũmi ma Bamba Credo nĩ masaa 24. Kwoou saa 9 sya ũtukũ, nĩsĩ kwĩ ala tũthũkũmaa ũtukũ, night shifts, na ĩ credit nĩkyathela, na yu wenda ũthooa kya Telcom, wĩsaanĩw'a kyo nĩ kyumya va. Semba Bamba Credo, ũvinyĩe *791#, na ĩndĩ wĩvakwata credit kwa mĩtũkĩ. Na twĩasya kana Bamba Credo nĩ simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya, na namba ya simũ yĩvu kĩonĩ, ũkenda kũneena namo, ũmakũnĩe simũ kana ũmatũmĩe SMS. Kuna makũnĩe simũ mũno mũno etha wĩna ĩkũlyo kana we nĩwesĩla ũmũ wa kũthooa credit na nũkwenda kũtetheew'a, na ũkakũna simũ ĩsu ĩvu kĩonĩ kwaku, ĩla nĩ 0794509971, 0794509941. Na ĩndĩ Bamba Credo mekwĩa kana ũthooe credit vate kũtilwa silingi ona ũmwe. Kũu wathooa credit kyaku, airtime, wathooa, wĩka kwongeleelwa. Nĩyo twĩta bonus ya 2%. Kũu ndũũtilwa, wĩka kwongeleelwa. Kau ti kaseo mũsyaĩĩsya, na ĩndĩ yu tũlike vo, Violet twĩ nake, marketing manager wa Bamba Credo, atũtavye maũndũ elĩ atatũ ĩũlũ wa kambuni ũũ wa Bamba Credo. Na ĩndĩ, nekwatĩ na katwaa nesa tu? Wakatwaa nesa mũno. Nĩvo vau? Nĩvo vau. Yu, Violet, nenda twambĩĩe. Na ve mũndũ ũkũlya ĩ, ve lasi vaa na Violet mewetwe ũtavya ngewa ya Bamba Credo. Kyo kĩĩ nĩ kyaũ? Nĩ kenda nĩkĩsaithye yu mũndũ nĩwamanya Bamba Credo nĩ kyaũ. Bamba Credo no ũndũ yĩsyĩtwa yĩna self-explanatory. Wĩkwata Credo kĩkaũbamba. Ĩĩ. Ĩĩ, kau ndiĩkene. Yu, nĩkyo kĩtumi twĩyĩta Bamba Credo, ũkew'a mũyo wa credit. Ĩĩ. Kĩla ũenda kũũa. Na by the way, mũyo ũsu nũndũ ve na bonus. Ĩĩ, ka bonus kau nĩvo ve mũyo yuyu. Ĩĩ. Nĩkyo kĩtumi twĩyĩtaa Bamba Credo. Webambĩa credit kyaku, ĩĩ, ũkakwata mũyo ũsu wa kwongelelwa kĩ credit kĩla waũa. Yuyu, ithyĩ nĩtũnenganaa bonus ya credit. Na tũtesaa kwambĩĩa silingi 5 kũendeea. Five, ĩĩ, silingi 5. 5 bob. Silingi 5, kũboli. Ĩĩ. Na kũboli ĩno waũa nayo credit. Yes. Ona syĩ nini ata, o ĩ silingi 5 nũkwataa bonus ya 2%. Kũu nathooa silingi 5, syoka syĩ 5. Ĩĩ. Waũa credit kya silingi 100 kana 1000, wĩkwata 2% ya credit kĩla waũa. Ĩĩ. Okay. Ehe. Na nĩtũka tũlike vaa kwa commission ya maũndũ ma agent. Ĩndĩ tũtanamba ũvika vau, nĩngwenda tũmanye kyo nĩ kyaũ kyamũsukumĩie inyuĩ ta kambuni mwambĩĩsye kambuni ya Bamba Credo ya, wesa ĩthĩa nĩwambambĩka ũndũ watũtavya. Nũndũ nĩnĩsĩ, onaku nĩwĩsĩ kana kwĩthĩĩtwe na kambuni ingĩ. Nĩ kyaũ kyamũsukumĩie inyuĩ mwambĩĩe? Kĩndũ kya mbee nĩtonya kwasya nĩ technology. Technology nĩendete ĩvĩndũkĩte mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Na yuyu maũndũ nĩmaendete matw'ĩkĩte me laisi. Ti ta kũũya tene kũla wasemba, wenda credit kya simũ, ũkasemba ndukanĩ kũũa credit kya simũ. Yu no twonie no nesa tũke na platform ĩla ĩ na mĩtũkĩ mũno, ũtonya ũkwata credit kya simũ wĩ vala ũĩ, ti lasima ume nyũmba kana ũi ndukanĩ ũkamanthe credit. Ĩsu nĩyo nini ya mbee yatumie tũke na kanyamũ kaa ketawa Bamba Credo. Na yuyu twoka na twakuvĩvĩthya mũno nginya twoka na ka short code, nĩko twĩtaa USSD, yes, kau *791#. Ũkuvĩ wa kũũa credit yuyu. Ĩĩ. Ĩngĩ wesa ĩthĩa kambuni ila syĩkw'o, most of them nĩsyĩthĩwa syĩ na waũa nũũtilwa. Yuyu ithyĩ twoka na nzĩa ĩla ũteũtilwa credit waũa, vai transactional fee, wĩka, yuyu ithyĩ ala angĩ maiũnengae bonus, lakini Bamba Credo nĩtwokie na twambĩĩa ũnenga customers maitũ bonus. Ĩĩ. Aha. Na Violet, ka USSD, eh? Ke, nĩ nzĩa yĩ laisi nũndũ mũno mũno wesa ĩthĩa mbingĩ, wĩthi sijui M-Pesa, sijui lipa, sijui nini, nini, paybill, kyaũ, syĩndũ. Kethĩwa kamũtethetye ata? Nĩ kamũtethetye ata kavinda kala mũ deal na customers menyu nthĩnĩ wa kũthoosya credit? Nona, yu wa compare USSD na paybill. USSD nĩ nzĩa nguvĩ mũno kũkĩla paybill. Paybill nĩwĩsĩ ũendaa ũkekĩa paybill, ũkekĩa namba, ĩngĩ ũkasyoka ũkekĩa namba yaku ya simũ. Confirmation nĩ mbingĩ. Lakini USSD no step o ta ilĩ na nĩwamina na credit nĩkyooka. Nũona? USSD is the fastest and simplest kũtũmĩa. Yes. Ĩĩ, vai nini, vai nzĩa ndaasa ũatĩĩa ta paybill. Ndwĩnoa mũno. Ndwĩnoa na mũno. Ndwĩka mistakes. Nũndũ ona paybill maybe no mĩkĩe. Ĩĩ, tena paybill syĩthĩwa syĩ ndaasa. Wĩkĩaa paybill, ũkasyoka ũkekĩa account number. Nũona yuyu vau. Na account number no also no namba ndaasa, bado wenda ĩkĩa. Sure. Lakini yuyu nona wĩtũmĩa USSD, wĩ confirm na namba yaku. Ĩĩ, which is very fast. Ĩĩ. Customer menyu nĩmo aũ? Nũndũ kwĩ ala wĩw'aa yasya, kambuni witũ customer maitũ menthaa andũ ana, aa ma kĩlasi kĩĩ, aa ma kĩlasi kĩĩ nĩmo ma customer maitũ. Na ke customer menyu naaũ ta Bamba Credo? Makastoma maitũ nĩ mwananchi wa kawaida. In other words, no nĩtũmĩe ĩsyĩtwa hustler. Tuibaguaa customers maitũ. Tuyasya customers maitũ nĩ high profile people. Kana andũ ala me mbesa. Aiee. Nĩkyo kĩtumi yuyu kwitũ Bamba Credo, na wĩna silingi 5 na nũenda credit nũũa. Wĩna 5,000 na nũenda credit nĩũũa. Kenge we ũũaa kya 100 kwa mũthenya. Twĩ o vau nũndũ waku. Ĩĩ, ithyĩ tuibaguaa customers maitũ. We are equal to all our customers. Ĩĩ. Nĩkĩ mwĩkĩte limit ya 5,000? Ti limit per se, lakini no ĩla, no ũndũ ũtonya ũthi bank, ũkewa ĩ, mbesa ii nosyo ũtonya ũtũmĩa kũ withdraw. Kũ withdraw at this particular time, ĩĩ. Lakini ti kũmaanisha kenda Erastus ũmũnthĩ wenda credit kya silingi 10,000, ndwĩkwata. Wĩ o kyu kya silingi 5,000, na ũsyoke wĩke o kĩngĩ kya 5,000, na nĩwakwata, nĩwakwata credit kyaku kya silingi 10,000. Ĩĩ, no kũla kwĩthĩwa na limitations sya limit, lakini ti nĩ kũmaanisha ndũũa credit kya more than 5,000. Ĩĩ, kwanza asu moke mone ũndũ kũmeka nesa. Ĩĩ, nũndũ wasya mwĩthaa mũikava iwango syonthe. Millionaires, billionaires, na ala angĩ ma kĩwango kya nthĩ, sya kuma isu silingi 5 kwambata. Yu nthĩnĩ wa kĩwango kĩĩ kya ũthooa airtime, mwĩthĩtwe mũithũkũma kwa ĩvinda ya ta yĩana ata? Myaka ta yĩana ata yu so far? Myaka ta 3 yuyu nĩw'o twendete twĩ marketing. Yu nthĩnĩ wa myaka 3 mwĩthĩtwe mwĩ sokonĩ, nthĩnĩ wa market, kũthoosya airtime. Customer aingĩ nĩ ala mathooaa credit kĩwango kĩva? 50 twendee vau, 50, 100, 200, 1,000, ũu. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ, nũndũ kau vu mũno mũno vu nĩvo andũ aingĩ mavalũkĩlaa. Ĩĩ, percentage itũ mostly ĩnthwa andũ asu kwambĩĩa silingi 50, 200, 100, 1,000, 2,000, vau. Yes. Ĩĩ. Violet, nĩkĩ ũmũnthĩ, kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ũla ũtũsyaĩĩsye, asakũe Bamba Credo kũte kambuni ila ingĩ? Yani, the main reason nĩkĩ asakũe inyw'ĩ, nasye ũmũnthĩ nĩsakũa Bamba Credo. Nĩmo, yu kwa ngelekany'o, mũndũ ũla ũtũsyaĩĩsye ve kambuni ũla ũngĩ ũtũmĩaa mũconvince akole kambuni ũsu ambĩĩe kũthooa airtime na Bamba Credo. Kya mbee, kwitũ tuina delay, kĩndũ kĩtawa delay in airtime purchase. Tuina delay. Wooa credit kĩvikaa ndatĩka. Waminana na kwĩkĩa pin, credit kyaku nĩkyalika simũnĩ. Ya kelĩ, ithyĩ nĩtũnanengana bonus ya airtime. Regardless of the amount you buy, nĩtũkũnenga bonus airtime. Ya katatũ, twĩna platforms ila ũtonya complain wĩna nini, wĩna any dispute. Yes. Twasye nĩwakwata delay of which tuyĩnthwaa twĩ nasyo, kana credit kyaku kinalika, nĩũĩte na maybe ndũnakyona. Twĩna nini, twĩna customer service, ĩla nĩ 24 hours, vala ũtonya ũtũkũnĩa, tũkakwatĩana naku. Kwoou, aya, kya kana nĩ ithyĩ waũa credit kuma kwitũ, yes, vai charges ũtilwa, vai kĩndũ ũtilwa. Nĩ free, nĩ mana. Make this clear. Wathooa airtime, onetha wathooa ya mbesa siana. nũkwata 2% bonus. Ndwĩtilwa. Na ndwĩtilwa. Watũmĩa *791#, yes, vai kĩndũ wĩtilwa. Ĩĩ. Kau nĩ kaĩlo. Matate mambie kana nĩmeũtilwa. Ĩĩ. Ĩĩ. Kwoou syĩndũ isu nĩ itumi sya nĩkole kũtũmĩa kĩla ndũmĩaa nũke kwa Bamba Credo. Mũno ũsembete. Mũno ũsembete. Ndiũka mũno nĩsembete. Kwa twelesye, nĩ na laini wakwa wa Safaricom kwa ngelekany'o, na nĩenda ũthooya mũndũ wa Telcom. Ve mũndũ ũkũlya, ka process kendaa kailye ata, nĩka ata? Ve nĩ namba yĩva ngũkopi pa? Kwa twelesye in layman's language. Yuyu, eka nĩmũtwae ĩmwe kwa ĩmwe, wenda kũwa credit. Yes, yes. Twambĩĩe na yuyu, wenda ũwĩa namba yaku. Ĩĩ. We ta Erastus. Yes. Wĩosa o simũ yaku, ũvinyĩĩe *791#. Hash. Aya, kethwa wenda ũtũmĩa Safaricom, wĩosa option ya mbee ĩla nĩ for my number. Kweteela vaini. Ava nĩ na zero. *7 791#. Hash. Na nditi na yu, Ũikũna. Ngũkũna. Ngĩũka ĩ Bamba Credo. Buy airtime for Safaricom, Airtel and Telcom. Yes. Number one, my number. My number. Yu kethwa ũtũmĩa Safaricom, wĩosa ĩsu number one. Yes. Kethwa ũtũmĩa, wenda Other number. Other number, wĩosa option ya kelĩ. Yu ĩno option ya kelĩ, yes, nĩ kũkwĩtya namba ĩla wenda ũwia. Twasye yuyu, nĩwona. Nĩwona. Yĩtwa recipient number. Recipient number. Yes. Yuyu wenda ũwĩa Violet yuyu. Yuyu wĩkĩa namba ya Violet. Kana twasye no namba yaku ya kelĩ nũmĩsĩ. Nĩyo ũwĩkĩa. Twasye ya Airtel kwa ngelekany'o, yes. Yuyu wamina kwĩkĩa nĩ kũi ũetewe option ya kwĩkĩa mbesa ila wenda ũmũĩa credit. Kethwa wenda ũmũĩa kya 500. Kya ngili. Wĩkĩa 500. Ĩĩ. Alafu yuyu ũconfirm, na ũyĩkĩa pin yaku ya M-Pesa. Na no. Yuyu mũndũ ũla ũũĩa nũkũkwata message, ĩĩ, ya credit, ya recharge. Naku no ũkwata message. Yes. Ũla wamũĩa. Ĩĩ. Na service ĩno ti ya M-Pesa users me moka. Ah, make that clear. Ona wĩna, kethwa ũtũmĩa Airtel Money, ĩĩ, the service nĩ available. Kũu nĩ na Airtel Money, no ũtũmĩe. No nĩthooe mũndũ wa Safaricom, ĩĩ, no nĩthooe mũndũ wa Telcom. Ĩĩ. Not necessarily Safaricom users me moka. Only, yes. Ĩĩ, ve ala matatũmĩaa M-Pesa, lakini, ĩĩ, nĩmatũmĩaa Airtel Money, Money. Mekĩaa mbesa syoo Airtel Money. Ĩĩ. Yuyu, ona wĩna Airtel Money, no ũwĩe mũndũ credit. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩona vena options mbingĩ. Vena my number, other number, saved numbers. Isu ti ila syĩ simũnĩ wakwa yu. Ĩĩ, yuyu ila frequent, ila wendete ũwĩa credit. Ĩĩ. Ĩĩ. Points. Points nĩ kyaũ? Points nĩ, no token. Nĩtonya kwasya nĩ token. Na kenda last week ĩla naĩ vaa nĩnaneenie ve kĩndũ tũendee ũthũkũmĩa, yes, kya, yes, bundles. Yes, yes. Yuyu points ii twĩ nasyo ĩ, sikavika vandũ, ĩĩ, ũtonya convert to bundles, to data bundles. Okay. Ĩĩ, yuyu nĩ, no ũndũ commission yendaa yongelekete. Ĩĩ. Yuyu ona ii points onasyo, ĩĩ, nĩsiendaa syongelekete. Yuyu system itũ, twaminana na system ĩno ya points yuyu, nĩyo twenda yuyu wangũlilye work in progress. Yes. Yuyu points ii sitũ nĩ work in progress. Twenda syavika vandũ, ũla yuyu ũtũmĩaa Bamba Credo, nũenda bundles, lakini ndwĩna credit na ndwĩna mbesa, lakini wĩna points sya Bamba Credo. Ĩĩ. Points ii ikavika vandũ vala ũtonya ũiconvert ikatw'ĩka data. Ĩĩ. That is work in progress. Work in progress. Tell us, tũtavye ĩũlũ wa kũtw'ĩka agent wa Bamba Credo. Kũtw'ĩka agent. Ĩĩ. Vau nĩvo vena mũyo. Ĩĩ. Tondũ waki? Ve mũyo? Ve mũyo. Aya, kwa tondũ yuyu nĩtũnanengana opportunity ya andũ ũtw'ĩka agents ma Bamba Credo. Yes. Nasya agents nĩmaanisha ata? Nĩmaanisha no ũtetheesye Bamba Credo ta kampuni kũtesa credit kyoo kya simũ. Na kũregister ta agent wa Bamba Credo nĩ laisi mũno. Wĩosa o ĩngĩ simũ yaku, ũdial *791#. *111#. Syokeleela ĩngĩ. *791*11#. Yes. Ĩsu nĩyo nzĩa ya kũregister ta Bamba Credo agent. Wamina no kũna namba ĩsu namina ũweta, *791*11#. Ĩkũtwaa vandũ va register as a Bamba Credo agent. Yes. Wamina no register, nũkwata message ĩkũkwĩa, "Congratulations, you've become a Bamba Credo agent." Na yuyu watw'ĩka Bamba Credo agent, mũyo wĩ vaa yuyu. We introduce customer. Bamba Credo. Ĩĩ, mbola, mbola. We introduce customer wa Bamba, okay, aũe credit Bamba Credo. Ĩĩ. We ta yuyu ta agent ũla ũetete customer, ũkaĩsaa 2% commission. Na we mwene wĩ agent wa credit, yes, ũkakwataa 2% bonus airtime. Kwoou we wĩna, you have two opportunities to win. To get commission and to get the bonus airtime. Oh, kũu nĩ kũaa kasũni na ĩvia, tũsũni twĩlĩ na ĩvia ĩmwe. Ĩĩ, wasya, kũu nĩvo ve mũyo. Ĩĩ, na vau nĩvo ve mũyo, nĩ kĩtumi. Nũndũ ũla ve na bonus, na ve na commission. Ĩĩ. Hai, kau nĩ kaseo. Na commission nũ, watw'ĩka agent, yu ndwendee no ta credit. Yes. Commission no w'o wendete wongelekete. Ĩĩ. Inaongezeka. Wongelekete, wongelekete. Yu nĩwĩsaa ũvika vandũ, ũkakwata o mbesa nzeo. Ĩla ĩngĩ twaĩ vaa, na maybe ve mũndũ ũtaaĩw'a kaa, watwĩie ngewa ya commission, ĩsu no ĩsome translate to money. Ĩĩ, nĩw'o naweta, yongelekete ve vandũ ĩvikaa, yu ũkenda ũmĩ convert back to M-Pesa. Ũkaitũnga ĩngĩ M-Pesanĩ wallet ya ta mbesa. Kana ũtenda o mbesa, ũkaũa credit na ĩ commission ĩla ũanĩte. You can convert it into money, you can convert it into airtime. Yu nthĩnĩ wa viasala w'onthe, nthĩnĩ wa companies, yu o taitũ kwa ngelekany'o, ithyĩ twĩ kĩsese kya maũvoo, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, twĩona andũ ala tũsindanaa namo nthĩnĩ wa soko wa media industry. Okay. Lakini wĩsaa ĩthĩa yu, ve ũndũ ithyĩ tũkũna syĩndũ, wĩsaa ĩthĩa nĩ ithyĩ tũtongoetye. Inyw'ĩ ta Bamba Credo, mũhandle competition ata? Nĩtwĩthĩawa na promotional activities. Yes. Ũkesa ĩthĩa ta yuyu ta nini kĩpindi kĩĩ kya Easter, tũnaĩ na raffles ila tũnarania. Na yuyu tũka award our customers, yes, ala maũaa credit. Ve ũndũ tũlilasya systemunĩ, ũkesa ĩthĩa nĩtũnengae customers maitũ mĩthĩnzĩo o kũtũnga o kw'oko we. Ĩĩ, ũkesa ĩthĩa yu twĩ na raffles ta isu, ona ta yuyu tũkĩte vaa oyu. This is also part of our marketing. Yes. Which maybe other companies selling airtime do not do. Yuyu, no nginya wĩthwe a step ahead of competitor waku. Ĩĩ, ũkalilya vala ve na loophole, nĩvo ũvalũkĩla o vala ve mwanya. Ĩĩ. Wasya ũkethĩa vaa ũũ ndekĩte one, two, three. Ĩĩ. Yu nakwa, yu nĩvo ngũkũnĩla vau, nĩsĩla vau, ĩĩ, mwanyanĩ ũsu. Ũu nĩw'o twĩkaa. Ĩĩ. Alright. Yu ĩũlũ wa technology. Enda tũelesye, wĩambĩa nũwetie ngewa ya technology. Twĩkaa maũndũ ma technology nĩmaendee kwambata mũno. Kwa tavya inyw'ĩ mũtũmĩaa technology ata nthĩnĩ wa ũthũkũmi wenyu? Technology ya mbee nĩ computers. System sitũ syĩ computerized. O ũndũ nakwĩa, yu technology, manual ya ĩla kũi ndukanĩ kũa kala ka scratch card ka ngilinĩ na kala katune, ĩĩ, ũkoko scratch. O yu ĩsu nĩ scrapped off. Ona ndĩsĩ kana ve mũndũ wĩ ndukanĩ ũtesaa credit kĩu kya. Technology nĩyũkĩte, yuyu tũtũmĩaa kĩndũ kĩtawa USSD. Wakĩw'a? Ĩĩ, vyũ. Na ĩĩ, nĩtũmĩaa. Ĩsu nĩ technology. Yu ka scratch kũu wetha nakwa nĩlilikene langi wetha. Ĩĩ, yuyu ĩsu no technology. Ĩĩ. Ĩngĩ yuyu ti lasima ai ũkatwaa complaint Safaricom nĩũwie credit na ndũnakwata. Ĩĩ. Matukũnĩ ve kĩndũ kĩtawa customer care online. Yes. Na kwitũ twĩthĩwa tũthũkũmaa masaa 24 hours. Kwoou ona wakũna, wĩna challenge wakũna saa 6 sya ũtukũ, ve mũndũ ũkwosa simũ yaku na nũkũũtetheesya. Ndikũna simũ yemeoswa. Aiye. Nĩthĩe ve kamũndũ mũka kaneenaa vu simũnĩ. Aiye. Wakũna simũ sitũ syĩthĩwa syĩ 24 hours na nũkwata mũndũ ũla ũkũshughulikia. Ĩĩ. Kwoou maũndũ ma technology mwĩ namo vyũ, mũmakwete mbau nesa vyũ. Ĩĩ, technology nĩ kĩla vandũ, ona mtandaoni twĩ o vo. Ah, yes. Tũtavye yu tũrona tũmũkwatie ata, nĩna complain, nĩnathooa credit na nĩ kya delay, lakini mũtwĩe mwĩthaa na delay, lakini unfortunately, twasye vena ene ka challenge ke o vandũ, lakini credit yakwa nĩ maybe nĩ kya delay. Ndonya ũmũvikĩa ata? Vaya Facebook twĩtawa Bamba Credo. Na walika DM-nĩ yitũ, nĩwĩthĩa mũndũ ũkũsũngĩa wĩna thĩna wowote. Oh, nalika inbox, direct. Ĩĩ, walika inbox, ona wa comment on posters sitũ, ve mũndũ ũkũsũngĩa. Kwoou twĩ Facebook ta Bamba Credo, TikTok twĩtawa Bamba Credo, Instagram twĩtawa Bamba Credo, LinkedIn no Bamba Credo. Social media sitũ syonthe, handles sitũ nĩ Bamba Credo. Ĩĩ. Namba ya simũ yĩvu kĩonĩ, mũsyaĩĩsya, na nĩ 0794509941, na no twĩthĩa tũendee na kũthingĩlĩĩla yo. Yu ĩ, ve mũndũ walika oyu, naenda kũmanya ĩ, ve airtime ĩ makwete ũneenea vaa, nĩona vaa maandĩkĩte ũseo wa Bamba Credo vaa TV-nĩ yakwa. Ĩ Bamba Credo ĩ nĩmĩkwata ata? Ve mũndũ walika oyu ũkũsaanĩw'a ĩ, kĩthooawa ata kĩ credit kĩĩ nĩ kĩthooa kya silingi 5 kana kya 500? Credit kĩĩ kĩthooawa laisi mũno. No kwosa simũ yaku na ũvinyĩĩa *791#. Kethĩwa wenda kũwĩa laini waku wa Safaricom, ũkosa option ya mbee, ũkewa confirm, ũkekĩa amount, mbesa ila ũenda kũũa. Wamina kwĩkĩa, no pin yaku ya M-Pesa ũĩkĩaa na credit kĩkalika simũnĩ. Kethĩwa ũtũmĩaa laini ilĩ kana itatũ na wenda ũwĩa laini waku ũngĩ, wĩ dial *791#, wose option ya kelĩ. Na wosa option ya kelĩ, wĩkĩe namba ĩsu ĩngĩ wendaa kũwĩa credit. Wĩkĩe namba, ũconfirm, wĩkĩe mbesa ila ũenda kũũa, na ũyĩkĩa pin ya M-Pesa, na namba ĩsu ĩngĩ nĩyakwata credit kya simũ. Ĩĩ. Simple, fast and reliable. Good. Yu Violet, eh? Nenda wĩkunda kĩw'ũ vaini, namba ũlilikany'a mũsyaĩĩsya ĩũlũ wa ũseo wa Bamba Credo, eh? Na mũsyaĩĩsya, kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, twendee na ũneenany'a na Violet Mũtũnga, nĩ marketing manager nthĩnĩ wa kambuni wa Bamba Credo. Nĩ kambuni wa kũthoosya airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ. Na kya vata vyũ kya kũthingĩlĩla nĩ kana vaa vai mbesa ũtilawa wathooa credit, ona wathooa kya mbesa siana ata, vai mbesa ũtilwa. Kĩla kĩseo vyũ, wĩka kwongeleelwa ĩũlũ bonus. Na yu, nenda kũtavya kana no ũthooe airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe. Lilikana vaa Kenya mũno mũno tũtũmĩaa networks itatũ, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwata bonus ya 2% kana kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa ĩana. Nĩsyokelele vu nĩ kana nĩ *791#, na ĩndĩ wavinyĩĩa ũu, nũũthooa airtime kwa simũ yaku. Etha ũtũmĩaa Safaricom, etha ũtũmĩaa Airtel Money, nũũthooa kwa Airtel, na wenda kũthooea mũndũ, etha ũtũmĩaa Airtel, wenda ũthooea mũndũ wa Safaricom, nũũmũthooea, wenda ũthooea wa Telcom, nũũmũthooea. The same applies to Safaricom. Etha ũtũmĩaa Safaricom M-Pesa, no ũthooe kyaku we mwene, ũkathooea mũndũ ũngĩ wĩna Safaricom, tiw'o? Ti ũthooe mũndũ ũngĩ wĩna Safaricom. Ĩĩ. Aya, no ũthooe mũndũ ũngĩ wĩna Airtel, no ũthooe mũndũ wĩna Telcom. Kwoou ũsu no ũseo wa Bamba Credo, na yu nũũkwata bonus. Kau ka bonus ĩ kaseo, nũndũ wathooa airtime, kĩla wathooa nũkwongeleelwa ĩũlũ. Vandũ va ũtilwa, wĩka kwongeleelwa. Na yu wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩ vo kwondũ waku kwĩthĩwa wĩ connected, nũndũ matukũ aya airtime ĩtũmĩkaa mũno, na airtime, wathooa airtime, nũthooaa bundles, nũndũ mũno mũno matukũ aya twĩtinda mĩtandaonĩ, TikTok, YouTube, Facebook, IG, kĩla vandũ, X, nũndũ amũika mũtukũ mũno matukũ aya nĩmo meũconsume mĩtandao mũno, na yu no nginya ũthooe airtime nĩ kenda ũthooe bundles. Na Bamba Credo matũtavya kana mĩtũkĩ nĩmaendee na kwakwa na bundles, wĩsa ĩthĩa no ũthooe bundles direct kuma kambuni ĩno wa Bamba Credo. Wĩsa ĩthĩa maũndũ nĩ laisi kabisa kabisa. Kũu oyu nĩ laisi, ĩndĩ nĩmeũmatw'ĩkĩthya laisi o mũnango, o ũndũ ĩvinda yĩendeeye, ũndũ technology nayo yĩendeeye, o na kwĩtha yambatĩte. Na yu wenda airtime kwa mĩtũkĩ, o na wĩna Fuliza, nũkwĩw'a nĩasya ĩ, wĩna Fuliza, Kasanga nĩsĩ wĩna Fuliza, Terry nĩsĩ wĩna Fuliza, Doreen wĩ vu reception nĩsĩ maybe wĩna Fuliza, mwĩna Ruth nĩsĩ maybe wĩna Fuliza. Mũndũ wĩ ndongoi kĩtheka nĩkwate na Fuliza. Na yu Bamba Credo measya atĩĩ, wenda airtime, o na wĩna Fuliza kwa mĩtũkĩ vyũ. Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Yu wosa o simũ yaku, ũtino *791#. *791#. Aĩ noyo no wathooa credit o na ĩla kya 5,000. Imagine nĩkũnĩte Fuliza ya 10,000, na ndithooa credit sya 5,000. Vai ũndũ mendeka, kwani watadu, si nimenunua airtime yangu? Na ngũthooea mũndũ ũngĩ. Na yu ũseo ũla wĩvo nĩ kana masaa 24. Masaa 24, ũthũkũmi woo wĩvo. Kwoou tyaĩ ana ala mavingũaa saa 2 na maivinga saa 11. Aĩ, wakũna simũ saa 11:02. Ai, we, tũvingie. Kana wĩthĩa mũteja wa nambari uliopiga, ona ndekw'o, we nĩwenũkie. Yu ũsaĩthĩa maũndũ nakwata airtime. Naku saa isu wĩ vandũ vathũku vyũ, wĩna emergency, na wenda airtime. Kwoou service yoo nĩ masaa 24. Kwa ũvoo mbeange, kũna simũ, nĩkwate namba ya simũ yĩvu kĩoonĩ, nĩnĩmyene, wĩa mũseo Joshua. No ũkũne 0794 509941, 0794 509941. Ti sawa sawa? Na yu Bamba Credo measya atĩĩ, nĩ simple, fast, affordable na accessible airtime solutions across Kenya. Na yu Violet, nenda twoselele vu naminũkĩlĩlya kwa across Kenya. Mwĩna mũvango wa kũ-expand? Wĩsa ĩthĩa yu nĩ across East Africa kwa ngelekany'o, kana across Africa? Airtel nĩvikaa Tanzania. Oh, yes. Ĩĩ, yu ona ve mũndũ wĩ outside the country we wĩ kũu, tondũ network strong ĩ vaa Kenya, no ũmũũĩe e Tanzania, Uganda, no ũũĩe customer credit. Ĩĩ, lakini tondũ wa kĩla border, nini yitũ ndĩnthwaa yĩ strong on the other side. Ta yuyu network ya Safaricom kana Airtel syĩnthwaa syĩ na vinya mũno. Wauma, wamina uma Kenya, yu wathi kũu kũa, no ũkwate thĩna vanini. Lakini yuyu mũndũ e vaa nthĩ ya Kenya, no aũĩe mũndũ wĩna laini wa Safaricom e nthĩ ĩngĩ ya nza. Ĩĩ. Ĩĩ. Thĩna ũla mũnene kana challenge, wũmũ, ta kambuni, nĩsĩ mawũmũ maikosekana, ona vaa kambuni kwitũ twĩthawa na mawũmũ ala twĩthaa namo, na kũla kũngĩ, ala matũsyaĩĩsye kũla mathũkũmaa methawa na mawũmũ. Yu ta kambuni, nĩ wũmũ wĩva mũno mwĩthĩĩtwe mwĩsĩlĩte nthĩnĩ wa myaka ĩsu mwĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa soko kana market? Challenge ĩla ĩetete thĩna mũno wĩthĩaa nĩ ĩla customer nũkwendaa ũwĩa Erastus credit kya simũ, avĩtany'a namba, aũwĩa mũndũ ũngĩ. O ũndũ ta nĩnengana mfano na nini na Safaricom M-Pesa. Nona ĩla ũvĩtasya namba ũkatũmĩa mũndũ mbesa. Yes, yes, yes. Ũkesa ĩthĩa mũndũ ũũ watũmĩa mbesa nĩsyathi, na mũndũ ũsu eina mkopo, eina Fuliza. Yuyu, kenda wĩmũtũmĩa 2,000 na ena Fuliza ya 1,000, ũkesa ĩthĩa ĩla 1,000 nĩyatilwa ĩ Fuliza, na ĩla ĩngĩ nĩyo watiwayo. Yuyu challenge ĩla yũkaa vaa kwitũ ta Bamba Credo, yes, wĩthĩaa customer nũkwendaa ũwĩa namba yake simũ kana mũndũ kana mteja wake simũ, akavĩtany'a namba. Kũmũthoea airtime, eh? Ĩĩ. Credit kĩĩ kya minothi kwa mũndũ ũla yuyu waũĩwa ĩ credit. Twasye, for example, eina Fuliza, eina Okoa Jahazi, kĩla credit ĩkyamĩlw'a. Yuyu wĩthĩaa customer akakũna simũ, akũnĩte kelele mũno. Ethĩ mwa akũnĩwa simũ ĩ customer akamũsomea mũno. Nĩmakũnaa. Na tũiũmĩa maikakũne, makũne tondũ challenges ta ici nĩsyo situmaa andũ makeka ata, makaendeea biasharanĩ. Na mwĩthĩnĩkĩaa ata? Yuyu, nũona ta yuyu customer akũna, akakwĩa, nĩtũtonya ũmũnenge direction ũndũ ũtonya kwĩka. Kana akakwĩa credit, we ndanona credit. Na maybe ona ndesĩ customer care, yuyu eũya credit kya Airtel. Yes. Ndesĩ customer care ya Airtel. Nĩtũmanengae customer care ma Airtel makatetheka. Ĩĩ. Yuyu kĩla ndonya ũtavya customers maitũ, ĩla wenda kũwĩa mũndũ credit kya simũ, nĩ kava ũkakopi ĩ namba. Ndũkasye nĩnĩmĩsĩ kyongonĩ. Nĩw'o ndũkavĩtany'e namba, credit kĩ kwa mũndũ ũngĩ. Tondũ ti aingĩ matonya ũkũtũngĩa. Ĩĩ. Kyamina ũthi nĩ kyamina ũthi. Tũyĩkaa reversal ya credit. But nĩtwĩthwaa na limit. O ũndũ na nĩtwĩthwaa na limit. Ĩndĩ twasye nĩ reverse, wenda reversal. Reversal nĩyĩthwaa na limit. Tũyĩkaa reversals easily. Easily, yeah. Ĩĩ, tondũ yĩthwaa yĩ procedure ndasa. Kethwa yĩĩ nĩ credit kya Safaricom, no nginya tũkawasiliana na Safaricom, na nĩyosaa ĩvinda o yĩasanga. Yu ũkesa ĩthĩa credit ya customer yona nĩtũnamũkengaa, lakini tweteele response kuma kwa provider witũ, kethwa nĩ Safaricom kana nĩ Airtel. Ĩĩ, yuyu kwoou wĩthwe wĩ makini mũno ĩla ũũwĩa mũndũ ũngĩ credit kya simũ. Ndũkavĩtany'e. Ĩĩ. Copy the number. Copy the number. Ĩĩ. Angĩ ala challenge ĩla ĩngĩ wĩthĩaa mũndũ nĩwaũa credit akaũkũnĩa, akakũna customer care yitũ akatwĩa ĩ, ndanakwata credit. Twalilya systemunĩ nĩtwona credit was successfully credited. Yuyu wĩthĩaa labda customer ũũ ena Okoa, ĩla yuyu waũa credit, kĩla credit nĩkyamilwa nĩ Okoa. Lakini we ndelilikanaa kana ena Okoa. Yuyu ũkesa ĩthĩa nũkũ complain ndanakwata credit. Lakini twalilya systemunĩ nĩtũnona credit kyo nĩwaũaa na nĩkyalika simũnĩ yake. Ĩĩ. Ĩĩ. Alright, Violet, customers, no atavya maybe mathĩna asu methĩĩtwe mũyĩsĩla from the customers. No ĩ response yĩthĩĩtwe ĩilye ata maybe positive way, mũndũ nĩmũkwataa simũ maybe mũndũ akamũkũnĩa akamwĩa, credit kyakwa kwanza nĩkwataa nesa nesa, mũendee nesa, mũndũ akamũtũmĩa message. Nye kwanza i congratulations, nye ngũna, yani, maũndũ makwa nĩmethĩwe me laisi kuma ĩla nambĩĩe ũthooa credit na Bamba Credo. Ĩĩ, me ovo na nĩtũũmatũngĩa mũvea mũno, tondũ nĩmo manatũnenga ũ vinya wa kũendeea. Ĩĩ, no ũkwate customer akakwĩa, "I redeemed my commission to M-Pesa." Ĩĩ. Nũona, ũsu no mũndũ wĩwie mũyo tondũ maybe maana asu elĩ ndei namo, lakini yu commission ĩla ũanĩte nĩwamĩtũngĩa M-Pesanĩ yake, na maybe nĩwaũa ĩia kana mũkate. Nũona? Ũkakwata ũngĩ akakwĩa, "Ai, nilikuanga nanunuanga scratch cards, zingine zinavutika." Zinaingia kwa maji. Zinaingia kwa maji. Lakini hii system imekuja inatusaidia. Ũkethĩa mũndũ ũngĩ e kũasa, ekalaa mashinani, kũlona ndũ access nduka vakuvĩ. Yeah, yeah, sure. Lakini ena simũ yake na M-Pesa simũnĩ, nũkũtonya ũa credit kya simũ. Yu me ovo na nĩtũũmatũngĩa mũvea mũno nũtũkwatĩĩa. Great. Ĩĩ. Yu ũmũnthĩ nona ũkuĩte syĩndũ syo vaa mesanĩ, ndyĩsĩ ninyie ngũti wasyo twamina kana nũsyokaa syu kambuninĩ. Yu ĩ, Terry nĩenda ũtũmũlĩkĩle kwa twone kĩ ũtavye kĩ syo wĩkĩte vasyĩ vaa mesanĩ. Yuyu, maũseo amwe ala tũnengae makastoma maitũ nĩ ta ngovia ta ii yuyu. Ĩĩ no sample ĩmwe tũkĩte nayo. No ngelekany'o, yes. Ĩĩ, twendaa nayo kũũya. Tweka road shows kana activations kũũya lelũ, nĩtũnengae makastoma maitũ merchandise ta isu. Andũ ma bodaboda onamo tũimatiĩte ĩtina, no nĩtũnenganae reflectors ilyĩ ũũ sya Bamba Credo. Oh, nice. Yu no tũke stage ta vaya, vaa nza, tũkethĩa bodaboda matena merchandise ta ii, reflector ya kuokoa maisha, aingĩ moo mayĩthwaa nasyo. Yu ĩno yĩthwaa yo sample ya o ila merchandise na mĩthĩnzĩo ĩla tũnengae ma customers maitũ. Ĩĩ. Wow, good quality. Na nĩsyasya quality, by the way. Nũndũ wĩsaa ĩthĩa itũngĩ yu. Na teno nĩkĩĩte o nayo, no tũnengane. Ona t-shirt. Ĩĩ, ona t-shirt. Last Friday twaĩ na t-shirt. Ĩĩ, twaĩ na naĩ na t-shirt ya white. Ona nĩnenge ya black ngwĩsa ũmĩkĩa mũmĩone. Ino ĩna ika reflector kũndũ kaseũvete. Ndongo iwe na reflector we. Ona mwĩna mwalũko. Nĩkwatya mwĩna reflector. Saithi ya maũndũ me sawa sawa. Quality nĩwoona nĩ kĩndũ kĩima. Nĩsyasya ĩ quality mũno. Nũndũ ĩno, nasisya yu, niĩ nĩ mũndũ wa ngovia. Nasya ĩno nĩ quality ĩla nzeo. Ĩĩ, nĩ Ĩno ndwĩsaa ĩthĩa yu, kambuni ingĩ, meosa tũla tũ quality tũla tũnini, yani tũ quality ĩla yĩ nthĩ, nĩyo meũtwaĩa mashabiki. Kwoou, Bamba Credo mwĩtũmanyĩthya kana kavinda kala mũnenga customers menyu mĩthĩnzĩo, mwaĩle ũnengane kĩndũ quality. Yu ĩ, mũno mũno twĩneena percentage ĩno tũneena nĩyo na Akamba. Kwa ngelekany'o, twasye 90%. Mũtongoi TV nĩwĩthukĩĩw'aa nginya nĩ mbaĩ ingĩ, ĩndĩ percentage ĩno nĩ ya Akamba. Ndyĩsĩ kana nĩmwĩtha mwĩna mũvango wa ũkwatĩanĩa twasye ta kĩsesi ta Mũtongoi TV kũvikĩa customer menyu kwĩa ground, wĩsa ĩthĩa nĩmwamavikĩa, nĩmwakomana namo, nĩmweew'a from kũla maĩ, ekana na isi ũtũma message kana kũkũna simũ. Yu nĩmweew'a one on one, nĩmwaneena na customer menyu. Nĩmwĩtha mwĩna mũvango ta ũsu ta kambuni? Ĩĩ, na ve mũvango wũkĩte mĩtũkĩnĩ wa road show. Yes. Ĩkendwa kũũ Ũkambanĩ. Ĩĩ. Tũkambĩĩa vaa Masakũ. Na tũkendwa na Mũtongoi. Good. Kwoou nĩtwendaa, we always go to the ground. Nĩtwendaa ground. Mwĩkalaa ovisinĩ? Aiee. Nĩtũkaa, tũkakomana na andũ maitũ kũũ ground, ala matũsapotiaa. Tũkamatea credit na tũimanenga mĩthĩnzĩo. Nice. Ĩĩ. Ah, wĩmatea credit na wĩnengane mĩthĩnzĩo. Andũ mashabiki mayĩw'aa mũyo. Yani, wĩtewa credit na wĩnengwa mũthĩnzĩo. Na nĩsĩ kawĩ kaseo. Yu, giving back to the community. Wĩsaa ĩthĩa yu, etha nĩ kĩndũ kyambĩĩa, nĩ kĩũ support. Or maybe andũ ala matetonya, myanya ya mawĩa. Kwĩ andũ nĩsĩ matonya ĩtha mayo, nĩngũsoma makũlyo yu, nĩngũsia makũlyo ma asyaĩĩsya ala matũsyaĩĩsye kĩkonĩ kya ũmũnthĩ. Maybe ve mũndũ ũkwĩw'a atonya ũthũkũma wĩa ũsu, nĩmwĩthaa na myanya ya mawĩa, na etha yĩthaa vwĩtangaasa wava. Ĩĩ, nĩtwĩthwaa nayo na yĩthwaa social media handles sitũ. Yu twĩ na vacancy nĩ postiawa vaya LinkedIn kana Facebook, no wĩthĩe tũpostiĩte any vacancy. Na twamina ũkwata mũndũ, nĩwĩkĩawa interview. Itũ yĩthwaa ĩ transparent, yani kũmanya, kĩmanyano kana bora qualifications syaku nĩsiũkũnenga, qualifications syaku nĩsyo sikũnenga ĩ wĩa. Another giving back to the society, ũndũ twĩkaa kĩla mwakanĩ, nĩtũmanthaa nyũmba ĩmwe ya syana ndiwa. Yes. Tũkathi tũkauanĩa namo, tũkaya namo, tũkathaũka namo, tũkamathambya, na tũi spend the day with them. Ĩĩ, makew'a o namo they are part of the society. Ĩĩ. Wow. Na ti syana syĩ syoka, ona ala andũ akũũ, nyũmba ya ala andũ akũũ, nĩtwendaa kana syana ila syĩthwaa syĩ hawajiwezi. Ĩĩ. All right. Na yĩtonya, yani. Ala matetonya, ĩĩ. Ĩĩ. Violet, nenda twambe ũsisya maũtũmani amwe ma ala matũsyaĩĩsye. Mũsyaĩĩsya nĩkwĩie wenda kũkũlya ĩkũlyo kana wĩna woni ĩũlũ wa Bamba Credo, no ũkatũma kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Vu vaĩthaa ndĩvi. O naitũ nĩkwona twĩthaa twĩũvangĩte ũndũ Bamba Credo meũvangĩte, wesa ĩthĩa wathoa credit. Ndũũtilwa. Nayo Mũtongoi TV na Mũtongoi FM yĩthaa yĩũvangĩte kwa SMS. Vai mbesa ũtilawa watũma SMS. Na wenda ũjaribu, jaribu oyu. Wĩthooa airtime kwa Bamba Credo ya *791#. Jaribu Mũtongoi TV SMS ya 23915. Wone vaithaa mbesa ũtilawa. No direct. Wĩtũma SMS yaku. Na yu, nenda ũsoma vo. Ĩĩ, na kweli mwatũma nũndũ namũtavya vaithaa kya kũtilwa mbesa. Tabia zetu wa Kenya. Twĩ vata na ũtilangwa ũu. Ona ũla wĩ vata na ũtilwa mbesa no. Inye kwanza kwa nenda ngewa ĩsu. Yu good morning, Erastus, kethya madam ũsu, kuma ĩla waĩ vo last week, nye nĩtũmĩaa Bamba Credo. Ũsu yasya ĩla waĩ kũu last week, watũmĩaa Bamba Credo. Nĩtawa Sila, kwitũ nĩ Kamũuanĩ, na kũu no Mũtongoi TV, na nĩasya Bamba Credo nĩyo kĩla kĩndũ. Nye nĩyo nĩthooaa nayo kuma noona Mũtongoi TV maitũtavya ĩũlũ wayo na advert. Nice. Ũsyaasya kuma twambĩĩa kũrana advert ya Bamba Credo, nĩyo ũthooaa nayo. Ũngĩ asya, "Good morning, show nĩ nzeo na endeeai ũu mũendee, asante." Ũwe asya, "Maamũkie nesa, ngalĩko sya naku mũvaũ, etawa we, etawa Virginia, asante." Na ĩndĩ ũsu easya tu no ngethi. Ũtũmani ũmwe nĩnĩ naona vano wa mũthya. Erastus, ngelesye Violet, na nye ndũmĩaa Bamba Credo na makũlye kana road show ĩsu ũkũweta makavika kwitũ Kĩtui. Mũno mũno. Aya, nĩweew'a makooka. Aya, Jameson Musyoki easya nĩwendee na kũtũsyaĩĩsya nesa e ngalĩko sya Nunguni. Nunguni nĩkwatĩnĩ kũya kauntinĩ ya Makueni, na road show to ĩkavika Makueni. Aya, nice. Na ĩsu ĩketha na Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, kĩketha kĩ kĩnene mũno vyũ. Na yu, ve mũndũ ũkũsyaĩĩsye, na ye, ve vandũ ũkwenda amba ũsemba. Amba ũthi shughulini akamanthe mbesa nĩ kenda oke athooe airtime ya Bamba Credo. Wĩna message yĩva kwake kwa mũndũ ũtũsyaĩĩsye kĩokonĩ kya ũmũnthĩ? Ndũkaume nyũmba ũte na credit. Amba ũa credit. Nĩkĩendaa kĩkakwatana naĩ kũla ũendete. Kwoou osa simũ yaku ũvinyĩĩe *791# ũũe credit. Na ũyũ wĩ ona mami ũla wĩ mũsyĩ ũtauma nza. Kwĩna mbevo ũmũnthĩ kwakya Masakũ. Kwanza kwaua. Mwĩ mũkaũe, mũũe credit kwa wingĩ. Ĩĩ. Yu, kamessage ku nĩ kaseo, na nĩenda kwamba yu kwosa ĩvuso ĩngĩ. Nĩ kenda ũsethĩa na lilikany'a mũsyaĩĩsya. Na ĩndĩ Kasanga director, nenda ũtwĩkĩĩe squeeze bag ĩsu vau kĩoonĩ yu, nĩlilikany'a mũsyaĩĩsya kana thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ. Underline the word vyũ. Laisi vyũ. Nĩsĩ ve laisi na ve laisi vyũ. Nũkwatĩ Kĩkamba kĩu, Violet. Ve laisi na ve laisi vyũ. Na nĩ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telecom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwata bonus ya 2 ĩũlũ wa ĩana kana 2% bonus. Vaa nĩasya kana wathooa airtime kuma silingi 5 nginya 5,000, nũkwata bonus ya credit kyonthe wathooa. Etha wathooa credit kya silingi 5, kĩũka kĩ silingi 5, no wongeleelwa wa ĩũlũ. Kũu ĩka ĩsavu, ndiaĩ mũseo mũno ĩsavu kĩlasinĩ. Ĩndĩ weka ĩsavu, ĩka ĩsavu yaku, nũkũmanya bonus ĩla ũkwata nthĩnĩ wa airtime ĩla ũthooa netha nĩ ya silingi 5. Ti sawa sawa? Na ĩngĩ, na kana na ĩngĩ, Bamba Credo ĩkũnenga ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime kwa kũdial *791 *11#. Nĩasya nĩ *791*11#, na kĩla wathoosya airtime ta agent ũkakwata commission ya 2%. Violet anatũtavya kana vaa nĩvo ve mũyo mwingĩ mũno nthĩnĩ wa ĩseso ĩĩ yonthe ya Bamba Credo, nũndũ yu vaa nĩvo ũkwata commission. Na commission ĩno nĩvo ĩvikaa vandũ, ũkamĩ translate, ĩkatw'ĩka mbesa. Atwĩa ũkakwata 200 kwa ngelekany'o. 200, oyu ũndũ kũmĩte, yu ũkwatĩte 200 ma commission o mamana. Nĩwĩsĩ nĩwa sort lunch na supper kwa ngelekany'o. Nĩwĩsĩ ve mũndũ 200 kwake mamũtonya kwĩtha mũthenya mũima, ũtonya kũmũ sustain. Kwakya breakfast, lunch na wĩoo. Ũkona 200 na mbesa nini. Aya, wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩ vo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩ na Fuliza, nĩnooka ĩngĩ na Fuliza. Nĩkwĩa wĩ na Fuliza, nũkwĩw'a? Wĩ na Fuliza, we, wĩ na Fuliza. Ndũkasye ndwĩthooa airtime, aĩ, nĩ na Fuliza, aĩ, ndithooa airtime ĩ. Aya, Bamba Credo yĩ vo, na nũndũ nĩ mũnyanya wa vakuvĩ na services sya kambuni wa Bamba Credo nĩ masaa 24. Masaa onthe kũu kũna simũ kwĩsĩla 0794509941, 0794509941. Wakũna simũ, nũũtethewa ĩtha wĩna ĩkũlyo. Bamba Credo twĩasya nĩ simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Na ĩndĩ nĩ ũneenany'a ũla twĩ naw'o kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na Violet Mũtũnga, ũla nĩ marketing manager nthĩnĩ wa kambuni wa Bamba Credo. Na yu, Violet, nĩendee na kũneena, ve mũndũ watũma ũtũmani. Easya atĩ, "Good morning, Eras na Violet. Nyie nĩ vata na Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nũndũ maũtao na maũndũ maseo ala mũtũnengae nĩ wa kĩnyamũnĩ mwene kyũma kĩtui. Nĩweew'a? Kwoou inyw'ĩ mwĩthũkũma na Mũtongoi TV na Mũtongoi FM ta Bamba Credo, mwĩkethe mwĩlĩsya nzeve. Nũndũ ona asyaĩĩsya nengĩ mevo nũndũ wa kũtestify. Na ũkwĩw'a mayasya kana me vata na kũu nũndũ tũmũnengae maũtao. Maũndũ onthe, actually, vaa tũũtavasya syĩndũ syonthe sya kũũtethya. Kuma kũũsomethya, kũũtanĩthya, na kũũmanyĩthya. Asu nĩmo mawĩa maitũ menthaa manene. Nũndũ yu twĩthaa na vilingi wa maũvoo, tũkaũmanyĩthya kĩla kyakĩtĩka. Tũkoka na ivĩndĩ ta Nĩkyavya Ngwatĩlo, tũkaũtanĩthya. Tũkoka na ilungu ta ĩkũmbĩ ya siasa, tũkaũsomethya. Tũkoka na kĩlungu ta kĩĩ, tũkaũkwetea maũseo. Na nĩwe kĩtumi twĩ vaa kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũĩkĩĩthya kana nĩwakwata maũseo ũndũ vaĩlĩte. Violet, o tũendee na kũmina, nĩenda ũtũtũngĩlĩĩle ĩngĩ. Nĩnĩsĩ nũtũtavisye, lakini nĩenda ũtũtũngĩlĩĩle ĩngĩ. Maybe kwĩ ũla walika oyu, nĩkĩ asakũe Bamba Credo? Kau nĩko ngwenda kalike nesa. Sakũa Bamba Credo. Ĩĩ. Kenda nũenda bonus airtime. Ndũkathi M-Pesanĩ directly kũa credit. Osa simũ yaku ũdial *791#, ũwe credit oyu kya 100, ũkwate bonus na wĩw'e mũyo. Kũu kũu nĩko number one. Ĩĩ. Kĩndũ kala ka vata vyũ. Ĩĩ. Aya. Ka kelĩ, fast and reliable. Ka mĩtũkĩ mũno. Ndweteela. Ve kĩndũ kĩtwaa delay. Vai na delay. Vai kya delay vau. Vai kya delay. Kyũkĩte kũka mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Wĩna laini ilĩ. Nũũya laini syaku syonthe credit. Ĩĩ. Na ve kĩndũ kĩngĩ nĩ vaa kwa giving back to the community. Amũika. Nthĩnĩ wa twasye mawĩa aa menyu mũtangasaa, nĩmwĩthaa mũno mũiconsider andũ ma mũika? Ũndũ kyaĩthĩa andũ ma mũika mũno nĩmo mate mawĩanĩ. Nĩ dependia na activities ila twĩ nasyo. Yu nĩtũlilasya na tũkawĩ option. Oh. Nona yu ta andũ ma mũika twathi road show, no maemeewe vanini. Ĩĩ. Lakini wethĩa nĩ ta yu twenda collaboration na mũndũ ũla wa mũika, no tũmũete on board akatũtetheesya. Mũndũ takwa. We ndwĩ wa mũika ma. Nĩ wa mũika naku iya. Nĩ mũika ii, ndũenda ndwavasa mũno. Kũu no ta twĩthaa andũ ma mũika ithyonthe. Lakini ndi Gen Z, Gen Z syana sya ĩyo. So, nĩona masaa maitũ masemba mũno, Violet, na kũtũvikĩte vau. Nona ve vaseo. Ndyĩsĩ kana wĩna ũndũ ũngĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ ũkwĩw'a waĩle ũweta ĩũlũ wa kambuni wa airtime wa Bamba Credo. Nĩenda ũwete nĩ kenda ĩngĩ nĩlilikany'e mũsyaĩĩsya nzĩa yĩ laisi vyũ ya kũthooa airtime. Nyie nĩenda ũtũngĩa makastoma maitũ mũvea, mũendee ũtũkwatĩĩa, na tell a friend to tell a friend. Na mũtũatĩĩe vaya social media. Ilungu sitũ nĩ vaya Facebook twĩtawa Bamba Credo. Vaya Instagram twĩtawa Bamba Credo, na Twitter no Bamba Credo, LinkedIn nĩ Bamba Credo. Kwoou mũtũatĩĩe na nĩtũendee ũneenany'a nenyu vau. Ĩĩ. Nĩ mũvea mũno. Yes. Mũsyaĩĩsya nĩenda twĩmina, vaa ve na syĩndũ ila menthaa mainengane kwa ngelekany'o. Nĩwene ĩno nĩ reflector, yandĩkĩtwe nesa, Bamba Credo. Tete nũmonete? Tete nĩ camera ready witũ vaa studio. Bamba Credo, dial *791# to buy airtime. Ti sawa sawa? Ũu tũthooa airtime o direct, vate ngewa mbingĩ sya kũthi ngewa ya sijui pay bill, sijui kyaũ, isu twĩkw'o nĩ USSD, sasa nĩ card yauma va? Nĩ USSD, haraka haraka, wĩsaĩthĩa nĩwakwata credit. Ti sawa sawa? Yu maũndũ mailye ũu. Ĩla ĩngĩ ndũkoka na maũseo, ti ũu? Ĩĩ. Ĩla ĩngĩ ũke na t-shirt ũtwonie, oou, wĩsaĩthĩa maũndũ me sawa sawa. Na ĩ quality nĩ nzeo. Kwoou, twĩminũkĩlĩĩlya, nĩenda yu nĩlilikany'e mũsyaĩĩsya. Kwoou mũsyaĩĩsya, ethĩwa nĩ ndwatonyeleela kana ndũnakwatya nesa, nĩnĩkĩthasya nĩwakwatya nesa. Kĩla kĩndũ twĩka vaa nĩwakĩkwatya nesa. Ndyĩkaa kĩndũ nyie ũteũkwatya. Lakini nĩsĩ nĩmũkwatasya nesa vyũ. Yu ĩ, thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial *791#, *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2% kana kĩlungu kya 2 ĩũlũ wa 100. Kĩu nĩ kũmaanisha kana wathooa credit wĩka kwongeleelwa kĩngĩ ĩũlũ credit kuma silingi 5 kinya 5,000. Ona wenda kya 10,000, ona wenda kya 20,000, wĩthooa 5,000, 5, 5, na vai kĩndũ ũtilwa nengĩ, wĩka kwongelelwa bonus. Ĩngĩ, Bamba Credo ĩkũnenga ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime kwa kũdial *791 *11#. Kwa kĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwataa commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩ vo kwondũ waku kũĩkĩĩthya kana wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, ona wĩna kyaũ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ, na services sya kambuni wa Bamba Credo nĩ masaa 24. Namba ya simũ nĩ 0794509941, 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Yu ĩ, vale tũimina ve kĩndũ nalilikana. Nĩmũkwatĩanĩaa na companies, corporates, kwa ngelekany'o, kambuni ta Mũtongoi TV na kambuni ila ingĩ, nthĩnĩ wa ĩseso yenyu ya kũthoosya airtime. Ũkesa ĩthĩa nĩmwakwatĩanĩa namo, nĩmwamathoesya airtime. Nũndũ wĩsaa ĩthĩa yu kambuni ta itũ, ithyĩ tũtũmĩaa, tũkũnaa simũ mũno, ĩ, nũndũ wa ũthũkũmi witũ. Wĩsaa ĩthĩa ii saa syonthe nĩ simũ, nĩ simũ na airtime tũtũmĩaa mũno. Nĩmũkwatĩanĩaa na companies kwĩka ata? Ĩĩ, nĩtũthũkũmaa na corporates. Yes. Corporates menda tũkaloadia staffs moo airtime, nĩtũthũkũmaa namo. Yu nĩmokaa makatũnenga namba ila menda employees moo methwe meyĩkĩawa credit, na credit kĩĩ kĩthwaa automated. Namaanisha automated nĩmaanisha ata? Kethwa twĩkĩie Mũtongoi employees moo mekĩawa credit ĩtukũ yĩmwe, saa 4 sya kwakya. Twavikĩĩa ĩtukũ yĩmwe ya mwei twendete saa 4 sya kwakya, credit kĩu kĩkethwa recharged automatically. Na nĩtwendete a corporates tondũ nĩtũmanengae a very good discount. Tondũ nona ũũ ethwa e client wa mwei mũima. Na ti corporates me moka, twasye nyũmba yaku Erastus wĩna andũ ta atano, na wĩna laini itano vau nyũmba kwaku, na nwenda ũmekĩĩa credit kya simũ. Nĩwũkaa kwitũ ta Bamba Credit ũkatwĩa, ĩ, nĩna andũ makwa atano nyũmba, na nĩenda mũkamekĩaa credit kwa mwei. Nĩtũthũkũmaa na individuals ta asu. Tũkakũ invoice na tũikwĩkĩĩa credit. Yu credit kĩĩ kyaku kĩkalikaa o mwei. Kethwa subscription yaku yambĩĩaa matukũ 5, kĩkathi kĩthelele matukũ 5. Waĩva kĩka automatically renewed. Ĩĩ. Thank you. Kauti kaseo. Tiũvika mũthya vau. Ĩĩ. Ĩĩ, na twakwata mwanya ũngĩ, twĩkaendeea. Ĩĩ, nĩtũendeea. Ĩĩ. Thank you so much, Violet, nũndũ wa kũka kĩokonĩ kya ũmũnthĩ na wĩ mũthokye ĩngĩ. Asante. Aya, na ĩndĩ naku mũsyaĩĩsya nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa ũtambany'a naitũ kwĩsĩla kĩlungunĩ kĩĩ kya Amũka, na twĩthoasya airtime ya Baba Credo, na nĩtũkũendeea kyumwanĩ kyũkĩte. Kwoou thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi kwa kũvinyĩĩa *791#, *791#, ũthooe credit kana airtime kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, na o ĩngĩ no ũtw'ĩke agent wa kũthoosya airtime, ũkamatetheesya kũthoosya, na ndwĩthoosya mana nũkwata commission ya 2% kwa kũvinyĩĩa *791 *11#, *791 *11#, nĩ kenda ũtw'ĩke agent wa Bamba Credo, ũthoosye airtime, ũkwate commission. Ĩ commission ũmĩtũmĩe kũthooa airtime, kana ũmĩkĩe, ũmĩtw'ĩkĩthye mbesa, ũkũne maũndũ angĩ nasyo, nũndũ mbesa syĩ maũndũ maingĩ ikũnaa. Kwa ngelekany'o, nakwĩa yu, kwa ngelekany'o, ũkwatĩte commission ya 500. Nĩsĩ 500 nĩ mbesa mbingĩ mũno, tena sana. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩwa nake Violet Mũtũnga, marketing manager wa kambuni wa Bamba Credo. Twĩthĩana ĩla ĩngĩ twĩkĩwa yĩ kwa oyu. Tiwa nesa. Ĩno.